ndaona video inaka pa TikTok adai naka kubifa anthu amene tili kunja avala chithewera kumutu autaliyesa akapita kunja panopa ndi akatenga kamera ndi kuyamba kupanga zimenezi. Hi guys, ndene lori Ini ku Malawi ko kuti maka visa mpange chako cha mene kupanga izi ngati ine basi ine napanga chako cha kuti koma magai munthu amene amapanga zimene zija uje kaya kuuza Malawi kuti visa titenga bwanje sizoti ndi mbuzi iyayi ndiyambika ndi ma basics. Chifukwa ma comment moja munaliso ma comment onena kuti Malawi yesakapita kunja amakhala amasanduka chani content creator. Okay, ndiyambira pamene popo choyamba ndichoti Malawi ukatuluka kunja kunoko kujambula pa video ine nditha kutenga kamera panopo kalowa pakati pa chigulu ndi kukamba nkhani zanga kumajambula anthu achiti pita kunsika chani palibe munthu amene atakola pole kamera choko wotenga chilolezo ndi chilolezo chondijambule unondipeka ase upanga chani kunja kunoko is freer and is more open and amakhala understanding ndiye ukabwera kunja kunoko is easy kuti munthu khala content creator. For example, ine ndinali content creator kuyambira kale ku Malawi ko anthu amene amandidziwa ine kuyambira kupole na ndi camera ine first year kumajambula social weekend ichi. Number 2, kunoko data ndiyo cheap. Timaiwala zoti ka internet ndiyo lipira. Chifukwa you can use it as much as you want. Ndinde anthu amene amakhala kunja amaoneka kwambiri pa social media chifukwa internet kunja kuno ndiyo cheaper. Koma zimenezo ndizisiyeka apo ndifuna ndikambe chimene adawo anakamba zonena kuti munthu amene anapita kunja amakonda kuuza Malawi katengedwe ka visa. Lendi kuuze na Malawi kuli maiko ngati Philippines, ma Filipino amene anamangirira mu New York muja akuti kuzipatala manesi panopa ndi ma Filipinos ambirimbiri. Ma Filipinos olo ku Europe kuli maiko ena kuti olo azimayi amene akukwatiwa ku dziko limenelo 80% ndochokera ku Philippines. Azunguta ukatenga anthu kuchani ku Philippines. Ma Filipino amene amakhala ndi magulu amalowa live kuuzana ndi anzawo amene mungayende bwanji zikupezeka pakuti ndekulifanzi yako India. Anthu aku India amene amatumiza kwawo $70 billion plus. Ma Nigerians amatumiza kwawo ma billions. Ma Somalis amatumiza kwawo ma billions. Kuli malo ku America kuja ngati ku Minnesota kuti ma Somalians anamangirira mpaka nakuposa chani anthu amene amakhala kumene kuma originals. Tezi kucheka bwanji chifukwa choti iwo aja they are tightly knit. Amauzana ma tips amene ma Indians aja ndi ma subreddit. Magayi panopa ku England kwavuta koma takalo weni ku Ireland. Mukachoka ku Ireland komuyenda makutona ku Canada kuja kuli malo ngati ku Brampton kuti panopa kwazaza ma Indians akudusa chani azungu. Why? Chifukwa choti magayi aja amagawana ma tips amene amapushana makokana amagawana kumene ndi kunoko ine ku China kuli ma scholarship kuli ma investor ambiri 10,000 kuli ma scholarships oti Malawi yoseyo anthu osapanga graduate kuma university osu atakubwera kunoko kuli ma scholarship amene koma sabwera chifukwa saziwa koma amene kunoko ma Pakistan anamangirira amakhala ndi magulu China scholarships ndi amagawana uku kwatuluka chani postdoc scholarship ma scholarships aja oti amakupasa zimamiliyoni kuti uzikangopanga research. Kumalawi ko simkuziziwa chifukwa anthu sakugawana zinthu kanga ndi wamba basi kanga ndi munthu watenga kamera kumakuuza guys muyende mokuti dziko lathu ndilo sauka. In fact iwe ngati nesi utakupindulira Malawi koposa utalowa New York utalowa England ndalama kumene kujoza kapanga chani $20 per hour ndi ndalama zambiri zimene zakumanga manyumba forex chani imene timati chani my remittances. Koma munthu wapanga zizi basi mayamba kumubifa sanjeja nindi kufuna zikuuza ndikuti anzathu akumangirira misika kunjako ife ya Malawi anthu kuti timakhala bwino ndi anthu kunja ndipochepa kwambiri kumva zoti Malawi wadani agwidwa ndi madrag kumva zoti Malawi wamenya munthu kumva zoti Malawi wabafoni kunja mwina kujone kuchifukwa choti kumapita ndi zingelengele zomwe koma Malawi ya generally timid. Ndife anthu oti tikuyene kutuluka kwambiri kunja anthu tikuyena kukhandira reputation yonena kuti tini tizibweresa Malawi kuno ku Japan panopa akuti kukusowa anthu ogwira ntchito mchana ma store ma manual laborers ma factory anthu akalamba kumene koma Malawi loophole imene ilipo koma tingapite kumene koko ku Japan kuli community ya Malawi
kunyoko kuli makomini uku ndifanzi uku kuli fanzi ya ku Tibet uku kuli fanzi ya ku Mogadishu uku kuli pakana nyoko ija ku Manhattan koje of course na video kwa America kwa day no kani wenga kani so many kuli makomini amene kumene kuje ndi anthu aku Tibet omwe ndi kumakhala ndi community ndikuti ndi chinthu china chake tu kuli ma-Vietnamese odi adani America wo ma-Chinese 5 million ali kuchani kwa million koma ife ya Malawi na kupita kumene kujako basi munthu kukuthandizani kuti muone ma scholarship achana a Chevening or aku England. In fact it is imperative kuti iwe ngati watenga scholarship ije uyena kupanga mentor anzako. Guys ineyo SI ine nalemba mokuti kuti ndi menye chani nalemba zako za napanga voice zako za ku interview kuma ukhala chakuti it's normal ndipo iyena khala the standard amene tili kunja amene tapanga zinthu taona zinthu. Let's teach our friends kuti kodi mafana anzathu angalaize bwanji koma iniyo mukaona kuti ife tikupanga chani tikumenya ma vlog kuno kumuona ngati kuti basi tikuzipopa chacha amene ku Malawi ku atakupanga content afuna zipanga ndalama amene pa YouTube ine ili monetize tunaika ka video kana bro mina 200 kuti ndiziyo zoti yeah 250 views 250,000 koma ndalama imene inatuluka ku YouTube ndi 10 pounds pakana pano basi naitenge ili ku account konko 10 pounds kutanthauza kuti inuyo Malawi olomuonere video yambiri kwa ambiri chotani munthu jasama mpasa ndalama chifukwa choti ma views ochokera ku Malawi samakhala andalama kwambiri chifukwa choti ku Malawi iko samaonesa malonda ma views amene amapereka ndalama pa internet amafunika akhale akuchani aku America ndi ku maiko achumawa ndi tikamapanga zinthu kunoko is just for fun tachoka kunchito tatopa pa lunch chani tikufuna tipange connect ndi Malawi koma mukuona kada tikuzipopa chani umazitenga nselo yeah zinaso ndizakuti munthu ukatuluka kunje umakhala kuti wasekuka maso koopsa kuli zinthu zambiri zoti ku Malawi kumuona ngati kuti ndizanoma magesi kuthima people don't flinch madzi kutha people don't flinch zinyala munseumbwe anthu kungotezi zinthu mateyo zazana musinje muzingwangwa anthu amaona ngati zanoma koma kunoko amene timakhala kuti look ine makhala manyimba ngatawo deni mene nokhala ine panopati koma sinaonepo kachinyala kana kumadaboti fanzima koza bwana munsewu amene kusite imene makhala kunoko kuli anthu angati 10 million koma kodi munsewu zimatheka bwanji kukhala olo ndika chisotso kena kabotolo ayi chifata ndiye umakhala wabwera kunje kuno umaona ma systems amene akugwira ntchito umaona amene azatha kupangira zinthu ndiye ukamagawira anthu zinthu umaona ngati kuti iweyo kuzitenga wense iyaye koma ife tafika kumene ma systems akutani akugwira munthu mzimayi amene kuvala bikini wakhala mbasi ali kunyanja palibe munthu oti chani amene ndikuyenda muchani muchitawo yakathaingana ake navala chikabudulo ndechinalowa I had a wage mazina ake ndiso ndiziwa koma ndikabudulo ndewa mudi yetu basi kukuwizana mzimayi ndikuti akamayenda mmakwalalamu ndikuti mumkuwakuwa shit like that doesn't exist kunja amva ndiye ola Malawi akabwera kunja akhale chigawenga cha mtundu wanji they behave accordingly kunoko chifukwa choti society kupanga sibehave nditi kamagawa tinzeru guys tawana kunoko chimbuzi chichacha amaona ngati kuti ayiko kwa usiri chacha umazitenga kodi umazitenga wanzeru Malawi yeah sizodi event vanzeru sizodi event unique komanso take care mukamabifa anthu amene ali kunja amene akugawirani ma tips chifukwa choti anzathu amene akugaya ngini danira kuti ku Canada ija panopa amene is now mati ma Indians ma Pakistan akulowa kumene kujako ma Pakistan akubera ku China kuzalanda chani ma scholarship ife tupanga bas pwijonje kukakhala interview amene fancy chonche sikuchita kuponda na anthu mpaka nakumwalira stampede koma anthu akugayirana ma tips kuti mungatuli kubwanji kunja muona ngati tsitsiro muyembo kwa beef anthu akunja amazitenga chako anthu akunja iyaye it should be like that and it should be more common, it should be more prevalent, it should be like that should be the standard, it should be the norm. It should be a feature, not a bug. Kuma Malawi kaya ndinsanje kaya ndichani kukhala kunja is not unique
despite kuti sizoti aliyense angatuluke kunja sikupunja kwina sikuchona siungangonyamukira iwe ndi license ndi chani basi kuti ndikulowa kuchani ndikakhala kuchani ku Germany or ku China. It takes some extra capabilities, right? Granted, it's not unique. Tinambuya kunoko we struggling and tukuvutika kusunga ndalama chani koma tikamagairana ma tips or makuwuzani tima situation background kumene tukhala all tikamakuwuzani kuti guys pangana apply makuti zinthu zima visa wachanjani sizoti ndikuzipopa or kuzitana yeah anzathu akupanga konka remittances amene akutumiza India, the Philippines, Nigeria, Somalia amalida ndalama kukhala ndi Eritrea ndalama zimene amatumiza anthu akunja kumalera forex ya dziko ifeyo so we can do it kunena kuti ife tizipanga specialize njani ini remittances anthu aje kuwaphunzisa basi atuluke ma Indians amene amatuluka ndi ma certificate afake omweyo kumaka manga madziko kunja kwase pakana siku linake uzakhala chani Indian American amene azakhale president chifukwa choti amalowa pang'ono kusaka kumene kuli kwabwino kuti Malawi kukhala ku Malawi sizoti tinafika iyayi anthu ife tinachokera kutali anthu ena amanena kuti tinachokera as far as Timbuktu kumali uko tachuka kumene kuko tathawa ku Congo tafika ku Tanzania mpaka tazafika ku Malawi. We as humans we have always moved kusatira kumene kuli chani kuli green pasture ndi ku Malawi kutafika ku Malawi ko ndiziko loti simaina khala tikana ziwa bwezi tapita ku Joni tikana ziwa bwezi tutalowa ku North Africa manna khala ku Malawi ko panopa we are in one of the world's poorest countries kutuluka siku lako isayi utakhala pa ground kumakapanga business utakhala pa ground kumatukula dziko utakhala pa ground kumapanga zinthu koma kutulukaso as long as intima wako uli ku Malawi you can still help the country and amene ali kunoko ku China kunoko fanzi kupanga business anthu oti ali kunoko kale ndizoyipa zimenezi and then ku Malawi ko tachulukana ababa chochi mmene kuchokera DPP kulo MCP jadikuta vice versa mene kuchokera MCP kulo wa DPP asi MCP anali ndi achibale akubanjira kamuzu cha you know the whole enchilada kubera DPP mene inali ko kali or kunoko ku Beijing kuembasa kuja kunali abale wandani akubanja la Mutali panopa ndikuti zichitika zimene ndema opportunities pa Malawi paja ndikuti they ali manje mathu ochepa anthu akupangira ndi omwe kutuluka is an option anthu ambiri amatuluka ku Joni anthu aku Joni onse aja kana khala ku Malawi kuti bwezi kukuchitika zinthu I know kuti akuyenera kupanga innovate pa ground koma chipejeti pa ground ma politicians sakupanga enable ma conducive environment oti anthu azipanga thrive chifukwa anthu akutuluka siku lakwisa ndikukonda dziko and you can do more by going out dear be thankful osama beef anthu chifukwa choti you're stuck Malawi. Cheers. This is Modern Bar. Nimakonda kupanga tima analysis ndi tima critique tambiri tangalimene liti like this video, share and subscribe. Cheers. Just having some afternoon tea out here. Pamene kudigira ma official results which you can make. Bye.